Kala Varivara zimiksho hiva, iyur Nagawui vang, ngaleiwui vang, maphung kaphā zimiksho, kala amachut khaleiya zimiksho ngasāngasakmida nali ningshiko. Ithum Varivara ngalei hili leishida, khararnao sanbingna Varivara phasā manglā hamlaga, chigatmikahai, ngararrāmikahai athumli Varivara nawui mangāli ithum khayāshi. Athumwui kachigat service saikora Varivara nana ningyāng khaung ngasāngasakmilu. Zimiksho hili Varivara yurli ngaleili khayākshi sāda, kala shokrāda khalei khanuithotbingli leikashi katom khami sāda, program organize sāmida khalei, makhokmida khalei ojā ngarābinglila Varivara nana somilu. Varivara zimiksho hili, program hili rāzangda khalei, participate sākida khalei naongarābing vangla seihā sāya. Katamnaobing saikora hili rāzanghaira Varivara nawui mangāli. Nana somikahai leimet talent chiwui alungli Varivara, nawui ming tekmatei khavai khamashung apongli shichin khavai, Varivara nana athumli shichinmilu, nana somilu. Kala Varivara nawui lukhamashan leikashi tāshungmida, program hili sharuk khuikida khalei ayayāva, Varivara na zangkhami chiwui alungli sokhami atam miphu kachiwui vang sāmilu da, saikorawui vang Jishuna ming singda seihā sāda kapona. Amen. Miss li ningshilāk haira, ana ithumli seihā mathālāk eina sāmikahai chiwui vang. Ara zakmai kachithei kala pāngran kasā, chili ngasoda samkaphang tui hi Khuira Sorinthan Haorei, Director, Indigenous Hills Network, ana atam chi khuimiranu. Ringkaphā zimiksho hiwui salām nathum saikorali mida leiya. Rimeikapta Kasā Akhava Varivarali ningshi. Hiyākha ringkaphā kala sokhami atam ithum saikorali tāshung khangasakwui vang, Sorinthan Haorei iwui khayākashi kala leikashi salām nathum saikorali mida leiko. Aja zimiksho hili rākazang hi rimeikapta hithāda hāngngai, ithum saikorawui vang memorable sālāk kahaiya kala ithumna tamkhui shikhuipaiya zimiksho akha ngasāngasaksei kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Kala aja hi ithum katongna theida khaleina, ithum Nagawui vangva ringphālāk kahai zimiksho akhala ngasai. 79 kakapaiya Independence Day mayonserda lei yang, aja ithum hithāda mayon khangarum hi ringphālāk kahai zimiksho akhala ngasāda leiya. Ithum saikora ringphāmeiranu kaji hi wish sāngaiya. Kala ithumwui Naga National Workers bing saikoralila nathum katonglila ningshida leiko, nathumna sacrifice sāmida khalei chiwui vang ringphāya, ningshiya, kala zatvākida khalei nathumwui shongza mahaimilu kajila hāngngaida leiya. Ara ajawui competition hili mai ngareivāngaida lei. Rimeikapta kakathuma kashunga literary meet hili, inter-school literary meet hili nathum saikorali welcome sāda leiya. Nathum rākazangwui manga eina program hi successful kasā ngasāra kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Literary meet hi, inter-school literary meet hi mayonda ajakumna kakathuma kashunghaira. Previous year akshida cultural meet eina sāhaowa. Chieina ina, ishi Indigenous Hills Network na school wui, inter-school wui program khamayon hina kum khamatiyana. Rimeikapta school bing, worshim nathumbing, ojā ngarābing, katamnaobing nathumli kachungkha ningshingai, nathumna participate sākhami vang, kala nathumwui cooperation wui manga eina program hi successful sālāk eina organize sāshapshonda khaleina chiwui vang ningshiya. Program hi khiwui vang organize sākhala chi teokha hāngngai. Ithumwui apamli katamnaowui platforms kachungkha leisāra, school li kachungkha sāmida leira, ojābingna, principals, proprietors bingna kachungkha sāmida leira, kha ina ngashan kharāli, ithum school akha eina akha healthy competition khalei kaji important sāda leira kaji khamachukwui mangāli eina program hi organize kasāna. Healthy competitions leilaga, kala mathākmei katamnao produce sākhavai kaji objective eina school binglila sāranu kaji akha. Kala ina yangkharāli katamnaobing hi ithum hi, ithumwui brought up na kha, ithumwui society na khala matheimana yang kha ithum katamnaobing hi confidence yākha mathei, maleina chithāda thei. Thāda shy type, khakrisi eina, starting from the classroom. Ojāpana question khangahān chi katamnaopa theitheilala mangahānkā khalei kachungkha thei. Seihā sātheilala seihā sālu chi masā khalei kachungkha thei yarui mangāli. Tui hi hānglu shan mahāng khakrisi. Example sāda ina khipākha pinpoint kasā maningko, athang lot shupsei kaji eina tangda smart sālāk eina kharai chi matheimana. Ithum hi yarui mangāli face kasā chi katamnaobing hi chungmeida produce sāngaiwa. Confidence leilāk eina, ila iwui sākashap lei, i potential lei, i hi skill lei da. I chi kahaona chi ishi Tangkhulli. Ithum, nathum ara ayarli lairik shok tamda theira, hili khararnaobingna experience sāhaira. Non-Tangkhuls bingli, mathālāk eina ithum Delhi kathāli, Bangalore kathā, or even Imphal kathāli khavāli, zatyur kateibingva, smart sānai katamnaobing hi yang, athumva atam khami kaji hi ringphāna dei, kha ithumva atam milala, mahāngngaiki kaji, mamatuingaiki kaji, chungkha khalei thāda theiwo. Chieina machuklaga, ithum hi stage presence hi, kala stage li shokka confidence leilāk eina, matuikashap, sākashap, kachichāwui kathem, skills leida khalei, potential leida khalei chi, enhance sālaga, polish sākhuilaga, nawui fullest potential chi shichinkhavai chiwui objective einala, hithāda stage li competition kasā kajiwui hi khuikharā kasāna. Katamnaobing, ina iwui competition li rākazang kachungkha theikhuira. Smart sāsang maman, themsang maman jilaga, competitions kateili vālagala mai khayā samphanga. Chi ringphālāka, chithāda chungmeida shokkhavai sāranu. Kala akhanava, katamnao hi ithumwui vangva, yur akhawui vangva, khanuithotbing hi sakmeithui kaji resource akha ngasai. Aman sakmeithui kaji resource hi katamnaobing, khanuithotbing hi ithum hina. Future hi nathumwui kho da ithumli hāngrāshunga. Future hi aruila nathumli hāngda leira. Katamnaobing nathum hi, khanuithot nathum hi future na ji. What about the present? Present hila ithumwui maningmarala da ili question sāngasaka. Arui hi ithumwui vang maningakha future hi ithum kathāda leisāura? Arui hi semngai. Present hi semsi ja, future is very bright. Present hi masemakha future thā bright sāura? Na i rarkahai chili, na i shimpan kahai chili, na ili masempailuila. Kha arui khanuithot hithāda leileilaga, hi semki kajina da i machukkhuiya. Khanuithot kasem hi, katamnao kasem hi, yur kasemna, na i hi yurna. Na i hi yurwui part ava serna. Chiwui eina, years, ithum town li khalei worshimbing mang ngahānngaroka. Kha ajakumva, Tangkhulwui ato aze zingsho zingtunwui katamnao, kha ajakumva, Tangkhulwui ato aze zingsho zingtunwui katamnaobing chiwui worshimbingla rāngarummida lei aja hi. Ajakum hi town hiwui mang thāda marakli ithumva, ya.